Savourez vos meilleurs plats avec les épices Thali. Salut à tous et bienvenue dans sa vidéo la. Kouma zot tou kone, nou Morisien, nou bien kontan nou bann ti baz manze. E zisteman, azordi, Nou Lakwizinn pe propoz zot pou sa sezon la enn seri lor bann fast food bien de chez nous. Azordi, nou dan Beau Bassin e, bien evidaman, enn referans dan Beau Bassin, kote fast food, se Dipin Kardo. Alors, Ricardo Ramsamy, gérant de Ricardo Fast Food avec nous aujourd'hui. Bonjour. Bonjour. Alors, dites-nous quelques mots, qui est Ricardo ? Bon, mo prezant mwa mem, Ricardo Ramsamy. E mo ti ena enn pasion toultan pou bann zafer lakwizinn. E mo'nn resi fabrik enn bann manze, se pa mwa mem. E bann Morisien ki'nn bien kontan, bien apresie. Bon, pou koumanse, nou koumans travay la pou li. Mo ti pe travay lor enn ti drom. Ti pe travay, travay, gri-gri enn lakwis, de lakwis, trwa lakwis. Me mo'nn travay, mo'nn pran pasians. E Bondie finn ed mwa, bann klian, bann Morisien si finn donn mwa boukou koudme. Mo'nn fer mo lespri par mwa mem, mo'nn travay, travay, me lerla mo'nn invante dousman, dousman, mo'nn resi aste enn ti karavann, mo'nn met pou li, mo'nn travay. Ale, ale, mo'nn gagn bann travayer. Apre, mo'nn vini, mo'nn ouver deziem, mo'nn ouver Beau Bassin. Me zordi, mo ena enn gran lakwizinn ki mo fer mo bann preparasion e tou prop, ninport saniter, mem mo ena mo sertifika halal tou, bann la vinn fer sa vizit, e mo garanti enn dimoun ki mo pe donn li ki li pe manze. Li pey mwa so kas, mo donn li enn bon manze. Me mo pa pou pran so kas pou donn li enn manze ki pa bon. Si li pa bon, mo disponib pou donn li enn lot. Mo pa pran so kas. Alor, anou al get ansam kouma prepar enn bon dipin kardo. Isi, li koup so dipin, pran so fromaz, li pas dan sa lasos la, li met dan sa dipin la. Ena enn lasos ki li mete sa, nou mem ki prepar sa lasos la. Li met dan so bak. Ena de kalite zepis ki nou servi. Sink zepis sa, nou marinn nou file, ha. La, bann griler pe pran li. La, li met so file ladan. Apre, li met li lor gril. La, li met li ladan. Li pou met li dan so vitrinn sofe. La, li pran so rawder laba dan vitrinn sofe. Li pran li dan vitrinn sofe. Si li pa ase sofe, li pou met li dan laparey. Li pou sof li ankor. La, li vinn kot so laparey fritez. Li pou devid so chips. La, li met so asezonnman dan so chips. Sa rawder la, li akonpagne avek chips. E la, li fini demann klian la ki pou met ladan. Kouma ou trouve, li fini met so chips, li met li lor latab, li met so, ena trwa lasos ki li met ladan. Sa li fer mezon, sa lasos sa fabrike, apre li met so piman. Bon, la, li pou met li dan sak, li pou servi klian la. Nou espere ki zot finn apresie sa video la. Nou rapel zot ki sa sezon la, Nou Lakwizinn pou amenn zot dan diferan kwin de lil, dan diferan fast food pou dekouver zot spesialite. À très vite pour d'autres recettes.